Mina Matan Feto Kmaus no Liurai sei iha prosesu teste. Hafoin atualiza servisu ba Xefe Estadu José Ramos Horta iha kuarta semana ne'e, CEO Timor Resources Sullen Osborne informa mina Matan Feto Kmaus no Liurai iha prosesu teste hodi haree kapasidade ba produsaun. Nune'e dirijente Timor Resources ne'e esplika, durante prosesu hotu la'o, kontinua servisu hamutuk ho autoridade reguladora hanesan Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais. It's called Karau and Kimbili are the two wells we've drilled, but the ANPM gave them additional names called Feto Maus and Liurai. The well we're drilling right now is called Lafaek, and Lafaek is a deep well. It's 3,400 meters, so 3.4 kilometers is the depth we're going. We're only now at 1.4 kilometers, so there's still a lot more to go in the drilling. But by Christmas time, we should know if it's going to be successful or not. We will have completed. No, the tests are carried out here in Timor-Leste. So to test Liurai or Kimbili, we need to open up the well again. Timor Resources suspended the well after we drilled it in accordance with our permissions from the ANPM. And what we will do is open it up with the rig again and flow test it. So in that flow test on site, oil will come to surface and we'll be able to then quantify how much oil is producible from that area. Sullen Osborne mós subliña Timor-Leste iha oportunidade di'ak hodi investe iha área fábrika no setór sira seluk, nune'e bele fó espasu ba kampu servisu ba sidadaun sira iha territóriu nasionál. Atividade esplorasaun ne'ebé Timor Resources halo iha Tasi Mane fó servisu ba timoroan sira besik 550. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.